Kurase kaunti ya Kisii nigo ya mateye moyo mugaka Davis Mugare n'umungino Yeros kwambuka Mugare kurase kinyoro kia Nyamitanda yotoka sewodi ya sensie bunge ya Kitutu Chache North eri n'umuichano magega yo mwanobo bwe myaka 5 gusira kurase enka ichime emetinyebere yaberekewe tabono korengana ne amateyo nigegoteba umwano yaselieta mikanyang'au Mugari niganyarete ko bagakorusigwa kurwase skuru yanyarete ko baga ko yasoma ase omumura elieto mari banyarete ko bagwikira nase skuru yechinga kichomo timoko bwa break banyarete ko bakumurusi ororo tawikira boniga he amate yoteranyara ko bage kurotota na komanya so mwanobo ari gwikira boniga bano nigo bagenderete kurokoboria gochiase onde bwensi oberega korora omwano yo abega waka oroboti elio bamokonye konyora omwano bobno tokumanywa no murikeito Dipon Asanya Bigoro moichano asenka yo mugaka Davis Mugare chinga kiagenderete kurigia o mwana yebi myaka 13 aseleta mikanyang'agu oyobetega kubura kurwe skuru ege kakemeti nyebere yarire ukwana na mamu mwabo aseleta Rose niga kwerera yaiga omwana one nasirete umumura orenge sukuru ekero arenge sukuru ngachikoganya umwana ichiranchi mwana tachitiranchi ono ngasoka para ngoboria abana bande nga yu mwana agenda gonte bintu umwana liri yarenge breki mumuronde narenga ororo korokwo maliba Dominic umaliba Morisi nero icho murangiri chinsa chia breki basoka nere anyana bo esabari yayo kobora kurwe skuru kapara ngatebi guno umwana ondenga omwana oyo igo basoka no umaliba sungunanitie paki bono kona ikanka genda mbaka sobo kubuonyoro muiburi oya no ali no mwana umwabo moke ogo nkomobori nga yu umaliba no ali nga ya yu umaliba tagenda asago kolegasi ali nasoete kolera gutirimbuka ngoteba nga yangirero omwana akonduseri omwana eskuru chinga kiechiga bune amatenigo ba umatete asibagoteba nga omwana yeganero lingo gosemeria kwabo tina igu mwana one gakuigweka nande goikera igo kombwate birengera lya sengencho omwana oyu nere bwekambwate timbwati mwana onde nande nero gosemeria asengencho nkabanga egento giantu ba maiso nkangusa kanyoranga na arwalire kona enda nyagetari nkagenda nyagetari nkabekirwe embeo Pata matuko make nkaiborerungacha bono nabonde nebirengera lyo noimbo kimambo ligoso abuye igo nabombwate ebirengera na omumuro oyo bwe myaka 30 umalibanga yangirire to omwana one asengencho gamurusitie skuru kurinde maega yo gwechanda bunangina muntu nigo atachire chiabisi chiabagambi kurinde goikabono taranyora bakonyi bonde abagambi ekera na chietororo abagambi nkabate bagante ibaibure kogerekero nabatebeti bagateba nga nkubaburi mogo charende motebio umuiburi oyu erinda ali omwana oyareta omwana one bakanya kondutaruta mpaka goikera bono iga ichibundiyo bangete bantebi nabwate sini abande bantebi tabwati sini amatebo igo nige kumiritike korekeiga sabagoteba nga buna bakina mbana kororage korabunekeiga chinsemechio aya ntuna twakamenya igarende nonye ntura ikamya kende ntuntu anya korora abantu bakubura umwana uyo nere twakumirio burire ono ikina kigiato chandire nawe geto chandete chinkoro anyichere abotoro no muichano kero umwana uyo buna konyara igerereliro mwana mnata tuwezi na tuichane tena tukakumi kiara ntu anakora mangana igo kuna tuwa kina igo gosemeli guito nkolinga tobegete tuguna gusaba asare amo atoke achiche ikinekerero kiabene gutia ase serikali kwango yobotuki elio banyare goikera ogosemeria kwabo konya gotebie serikali enkonye bakinga kitimbu atikende ase Ginko reporter getasini kia onambe ya Mokiandizi TV kuruwe kenyoro kia Nyamitanda utoke wadi ya sensime ye bunge ya Kitutu Chache North letere na enkoro kwa Dipon Asanya.